Obab, obab, ó bái ókkol ki deikkó, toratori video gán age share goró. Share gorónor fore ze ze zeddúr niki añárar Rohingya zati báiyain asó, onará bekkúnore request, please video gán share goró. Añí tuáñrare hoiddé, añáttu uggúa báiyo nái, añáttu uggúa bóino nái, tuáñra duwa mazé duizon manúic. Ar zañáre hossal óiye dé, sáhan mac, 8 macor. Añáttun 30 házar tiya sái samana diya forer. Añáre tin diyana cúna doijjé, tar ma 8 ana cúna doijjé. Añáttu kiyé nái de, ín dina farité bábba ókkol, añáre ki tuáñra mosibot uddár gorí faille gom bála óibo, gom óibo. No hañis, cóbon tui no hañis né? Añára bekkún así dé tolla, tui sinta no goris. Ó báiyain, please, e video gán share goró. Uggúa añárar Rohingya zati bóinor zindikani suala suali, aijja sual yián añára no firaiyum, añára 2 4 10 tiya tuli bóin ibáre dase diyane, añára bóin ibár zindikani bóin fán añára dase gorí zaiyum. Añár bou ar biya di faille óibo, aijja ókkol tuáñrattú beci cúkuriya óibo. Añár bou zodi biya diye hoilé tuáñra Kúdar mosjid bañdí diye fán sóob óibo. Bazi ól, dekí ene sokor faní rakí no farir bazi ól. Hare, nize hoódde ki añáttu na baf asé, na bái asé, uggúa ma asé. Ma yar ki ha, ki hamai no horót di faribó ki no faribó, ó Rohingya baf bái, onora ekkena añáre hoó na. Asóle báfi saidde, maiye héçe kempor modde ham gorí, ezzar fua hóorot dun hoóde yián noó de hotá, añára dui sair doc zone mili e bóinoré hóorot dibolla kucíc gorír. Honó zoutuk noó, 20 30 házar tiañ samana. Allahu Akbar, duniyar mazé zattú kiyó nái, tallá kiyó nái. 20 30 házar tiañ samana zuré no faredde yíanolla buli, onorár hañsé muúntu asé ene, aijja maiyafuwa ibá nizor zamai nize loibolla saádde bazi ól. Please, onora video yián share goró. Óttu zibá lombor asé, iyór modde call gorí 5 tiya 10 tiya añára bekkúne mili aní de asé, e bóinor ekkán zindikani bana diyum buli acá mui. E maiyafuwa aijja boçól de 6 mac, 8 macor. Añára mahaldar murubbi ókkole hoóidde, ítarattú noó baf nái, noó bái nái, noó icce goçur nái, noó honíkka nái. Ítarare sáaijjo modot gorí sáte de roibár boiçók hóor gór mazé foóñsai dibolla. Tuáñra faráilla baf bái ókkol, decóitta baf bái ókkole sáte solile Ruáingga zodi modot gorí fare de óite gile maiyafuwalla beci dhoóñr hotá ehsán óibo. Ji, onora hon farar? Doinor Silhalir. Doinor Silhalir. Silhalir hon farar? Silhalir Soror farar. Soror farar. Soror farar. Hás gorí ó báiyain, ítara mazi duizon ó baf loi, ítara hálot dekíle ó báiyain, ítarattú sukor faní dó noó, ma bái bóle hainte hainte sukor faní zai óiye de yíanolla buli onora muúntu sukor faní dó noó de ó báiyain, maiyafuwa duijjé de íngila bollok ere murubbi ókkol aró edúkkun aiccé de ítarare video gán añáre dekírar, lofairar, añáre video gán dedde, añáre beggúne zanaiyé de yíanolla buli aññí onora muúntu video gán diyum. Ítarar nombor táibo, nomboror modde contact goríyore maiyafuain ínore onoráttu zettáran diya foré ettáran ítarar háte háte di faribá. 1 tiañ faro, 2 tiañ faro, onorá sailé íngila tiañ onoráttu fori zaileyó fare. Onorá zodi doór dóri gele tará háte háte di faribá. Ítara ettú mobail asé, mobailor nombor loiyóre ítarar loi contact gorí, óine no zasai basai goríyore onorá ítarar háte háte zettáran diya foré ettáran ítarare hórat zahar goríba buli acá gorír. Hás gorí aññí e video gán Insaniyo TV channelor modde Mastor Nukubal hañsé diyum. Íba de asé zaga ba zaga musáda goródde yíanolla buli óre añára beggúne de asé hóbor fai de yíanolla buli aijja añára íbar lombor loiyóre íbar eçe e video gán foóñsaidde. Hás gorí Mastor Nukubal sáb, one de asé zaga ba zaga musáda goródde yíanolla buli óre onor hañsé añára e video gán foóñsaidde. Añára beggúne murubbi arif beggúne boiyóre e maiyafuainor de cámme loiyóre yián de asé, sóthik de yíanolla buli, sóiyi de yíanolla buli onora ítara hotá hoi no zane de yíanolla buli aijja añáráttu hoiyóre onorár hañsé e video gánore foóñsa foredde. Ítara